Tonic Solfa training, a last day, last second day ti ngai ti maw. Zing khi Pathien ni na, zing khi a last ni tak tak, a tawp ni tak tak a ni ding a nih. Ngai an um hle ding a nih, ni hai khawm hi hai. Ṭhalai ṭhangthar ṭhalai ding an na Tonic Solfa an hang inhnik hi lawmpui an um a. Hma tieng pei khawm bei nasa hai sien la. Aw tak tak hai sien la ei nuompui a nih. Thiem te. Vawk chen ve, full stop a um maw? Aw, bei tak tak ro, poimaw ni full stop kha maw? Tonic Solfa training camp a tawp tieng kan hang tlung ta. Zing Pathien ni chen ding khi a nia hei. Kan hang bei tak tak a. Thei tawp suo chun inchuktirtuhai le inchuktuhaiin kan hang bei na hi lai khawm hin. Hotupa Pu Gideon Roy-in an bei a nih. One, two, three. Hieng hin nuhmeihai class an lak. Semicolon an ta. Bei ro, bei ro. Ṭha e. An thiem thei an ta. Tlai sungtuhai hi sawl tang an ti maw? Paul Tlangrem. Ya, thi thun ding maw? Do do an khek dawk maw hi? Uisa maw? Inhnik hleng a ti maw? Uisa phatin an saw a sawng a. Salad nga, nga zeu ṭawl. Vawizan tieng chu an hnik fa tak tak ka ti. Keng bak fa ding. A keng bak fang ka ti vawizan tieng chu. So, do, do, re, mi, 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 re, do, so, so, la, so, mi, re, do, mi, re, do. Live, live. An hnik am hotu. Ti diang chi. An lei hung ta de ai ta. Boni. An hnik am? Hnik ya. Mess counter.